is another task. Too much darkness now. Where are you taking me, hidden folk? So, wir haben den Typen jetzt. No, you are powerless. Don't lose the light. You think you are special, but you are not. You are not special. Follow the light, Emma. Don't let it go. It's all you've got. Fuck. Gerade so still, weil ich. Just a body at the bottom of the earth. I don't like it. Creatures moving. Shapes scuttling in the dark. Shifting. They have led you here. And now they will kill you. It's beautiful. It will take you. Or will it? They made this path for you. Where are these hidden folk? Do they exist? Why don't they show themselves? Or are they just part of your imagination? Another trick. Das ist gerade sehr beängstigend. Ich fühle es jetzt gerade ein bisschen befremdlich. Tja, wir haben ja unser Schwert jetzt unbedingt abgegeben. Aber die verschwinden irgendwie vor dem Licht, also. Ja, ich renn doch schon. Komm schon. Dieser Totenkopf im Hintergrund. Muss ich hier lang? Ja. Look, an entrance. Keep following. Light shining through. Is it? Or just another trick from the hidden folk? Trick. What's in the shadow? Oh wei. Sometimes she feels the darkness will never end, or worse. It will get deeper and darker until she is crushed under it. Her last breath floating up to the sky she will never see again. Da geht's runter. Weird, dass es da schwebt. Ich hoffe, dass wir unser Schwert wieder kriegen. Ich fühle gar nichts, ich höre euch nur. Again.
Okay. Juna, wie findest du das Spiel bis jetzt? Sehr speziell, aber nicht schlecht. Show them what you can do now. Show them that you understand this world. What you have learned. Senua, you changed it. Now you can see. Now we can see. Yes, the tunnel. Yes, you brought it down. You made it happen. Now you just have to get to it. How is she gonna get to it? She doesn't know. She's looking. You need to find a way. She didn't know what she was doing, but now, look at her. Look, you know. She knows how to. Stimmen sind echt weird. She knows how to find the way. You were worried. She understands their world. Deswegen bin ich Krieger, genau. War das richtig so? Nee, ich muss erst hier rüber. Das hab's jetzt synchron gesagt. Okay, das war cool. Kriege ich jetzt endlich wieder ein Schwert? Kriege ich jetzt was Geiles? Keine Ahnung, so eine Machine Gun oder was? Oh, das wäre einfach krass. Nein, liebe Jungs, sie hat keinen Rock an. Das ist nicht Resident Evil, wo man Adas Arsch als Verkaufsargument gibt. Also Resident Evil 6. Ich glaube, du kannst mit. Wenn wir jetzt stecken bleiben, kommen wir nicht mehr zurück. She can feel them slipping through her soul, following the threads of her mind. She's here to find them, the ones who hide. They will tell her how to defeat the giants. And she will keep her promise.
Wollen wir mal gucken, ob wir diese riesige Brüller besiegen, hä? Die Eule, ich kann meinen Kopf verdrehen. Schick, schick. Has a price. There will always be a part of you that changes. A part of you that darkens. And a part of you that dies. Feel them everywhere. The lost ones. They are watching us. Your fuck. Enemies around you, Senua. Those you have saved. Those who have led to death. What are you becoming? You see things differently from the others. Look, and you will see. What the fuck? Nothing is born of nothing. We will show you. Look. Es ist bestimmt so ein gammeliges Geheimnis, so einmal das Schwert durch die Pore zu ziehen und dann kannst du die Riesen besiegen. Yeah, it was sweet and fresh. The ground and the sea gave up their bounty. They knew that after all their fighting, they had found somewhere to rest, somewhere to carve out a home. But yeah. Then Askia screamed her fury. Her words blotted out the sun. She covered the green with her bitter poison. In Galle.
Weiß gar nicht, was man unter Galle verstehe ich halt Ausscheidung, also, ne? Pisse oder sowas, aber irgendwie. Ich glaube, es ist eher was anderes. Aber warum? The woman had to leave her home, go in search of food. But everywhere there was nothing. Where were their gods now? Ich hoffe, das stört dich. Thirst drove the people to fury. Ich hoffe, das stört dich jetzt nicht, wenn ich mal ein bisschen ruhiger bin und nicht so viel laber. This is the way of that kind. The weak lost all to the strong. With the weakest of all in her arms, still she searched for. The darkness from the sky leached down. The flesh-eating ones, with the awful hunger that could never be sated, were legion. And death held dominion over all. New gods arose, darker. Terrible than those before. Nee, mal so sind die Drauge entstanden. She could not let the child live in such a world. Sind so wir das Schild? A cave where the hidden folk were set to live. Hoping they would take her child and raise her free from care. Free from the darkness. She had nothing to feed her now, but her rage and despair. She made a deal. I will give myself to you, Askia, if you will give me the power to triumph in this world you have created. Take my life. So ist die Große wahrscheinlich entstanden. Das sind wir selbst. Das sind wir selbst. Das ist ein Zeitriss. Komm schon, übertreibt man nicht.
Komm schon! Oh, komm schon! Ist das gemein? Kurz auf Toilette. Sorry. So, langsam ist langweilig. Dieses Anspringen, ne? Schon. Oh, komm schon. Treibst du nicht mit den Gegnermassen? Down. My darling,
Ach, ein Geier. What can you do to change? What would you do to survive? You cannot kill the giants. Secrets fester in the sun. Diese Eitern in der Dunkelheit. Nur das Licht kann sie wegbrennen. Feuer hilft immer. Immer eine gute Wahl. Alle haben Namen, die uns gegeben wurden. Wir verändern sie, füllen sie, verleihen ihnen Bedeutung. Names torn away, das war mal eins. Oh, das hört sich so böse an, Yuna. All the names that were lost, she will find and hold. She knows her name now. Ingun. She knows her. You know her name. Ich meine, es war ein lustiger Spruch, ja, aber der war schon echt fies. Grotesque parody of the blood ones held in that sacred place. Sacrifices to Freya. Opfer für Freya, wir können sie auch rufen, ja. Yes, she will come. Und ja, sie wird kommen. But she will kill you. Aber sie wird dich töten. Like she has so many of us. Then what? She can never be reached. We need to find a place. Wir müssen einen Ort finden. Face to face and see the world through her eyes. And there are ways of opening up the door into another space. Another place. What the fuck? Fire and rage. The veil that hides the Veridir, as they whisper. It means us. The veil through which you can sometimes catch a glimpse. He understands. There are ways to tear that open. She knows. Pass in. It won't be the first time. She's suffering. Racked with grief, I saw it. The hidden folk showed her. A ritual. A ritual. A ritual to open up the door. A ritual to heal her pain, meet her eyes, and speak her name. A ritual. Rituals will change her. They will bring change. They transform. They move and change the world. They uncover what is hidden. Is it safe? Never safe. What the fuck? Haben wir jetzt ein Baby auf dem Arm? Without us, not alone.
with her. Ich weiß nicht, ob die das brauchen. Damit machen die sie nur jetzt gebärfähig. Die muss das Baby jetzt ungeboren machen, wieder zurück in den Mutterleib schieben, es neu gebären und es meine Bitch nennen. Nein, Entschuldigung, okay. Alter, wenn ich eine Mama wäre und meine Tochter oder mein Kind wäre so richtig frech, da würde ich sagen, wenn du jetzt nicht aufhörst, dann schiebe ich dich wieder zurück in mein Spaßloch, gebäre dich erneut und nenne dich Stück Scheiße. Oder nenne dich Kaka. Ingen. I know you. Ich würde aber meinen Sohn nur noch ganz anders ärgern. Auch wenn ich Papa werden sollte irgendwann. Also glaube ich nicht mehr, dafür bin ich zu alt. Aber... ich würde mich dann auf das Bett von meinem Sohn setzen. Und würde ihm das Bett neu beziehen. Würde dann sagen, Sohnemann, du weißt gar nicht, wie geil dieser Bettbezug aussehen kann. Wenn deine Mama in Strapsen hier drauf ihr Spaßloch aufmacht, damit Papa ihn reinrammen kann. Nachdem er sich dann ausgekotzt hat, drehe ich mich rum und sage, so, Sohnemann, gute Nacht. Auf jeden Fall, die Alte ist voll heiß. Da verbrennt sich selbst die Senua. Au. Meine Wut brennt heißer als die Flammen der Hölle. Aua. Das sind ihre Hitzewallungen, die alle kommt die Wechseljahre. Thank you.
mich doch. Ja, dann hör auf, hier so rumzueiern mit deinen Hitzewallungen-Mädel. Komm mal deine Orgasmuswelt in die Krippschätzelein. Damals gab es halt noch keine Tampons oder Binden. Da musste man sie einfach mal ein bisschen einhalten und dann einfach wie beim Niesen mal so an die Wand pressen. Das ist die perfekte Frau für Gollum. Ich glaube, die braucht einen Chiropraktiker. Gib's ihr. Oh ja. Ihr Baby. Ich dachte ein Baby. She just wanted to protect what she loved. What happens when you fail, Frank? You become monstrous. Consumed by rage. Grief. Entschuldigung, das ist tragisch. Sollte ich nicht ins Lächerliche ziehen. Let them rest. Stell dir mal vor, man könnte seine Periode wirklich mal so rauspressen. So als, ne, so als Spritzfontäne. Dann macht man das einfach auf eine Leinwand, macht ein bisschen Parfüm drauf und verkauft es als Kunst. You think you have triumphed, but this means nothing. This woman was no god. She was weak, like you. This changes nothing. I need to go home. Will your father join us if you tell him what you saw? Yes. He will not run from battle. He will lead us into it. There is more than the sword here. More than he can understand. And no more slaves. And no more sacrifices. He is trying to understand. Is no more sacrifices. No more cowering in our fortress. We could fight. We have, but not in the way he thinks. No more sacrifices, swear. I never wanted any of that. I just did not believe it was possible to defeat them. And now I see. Du hast echt eine gefährliche Fantasie. If this is real. Ach, no Quatsch. Sacrifices. You have my word. Be sure of that. She is exhausted. Leave at sunrise. I will come with you. I know the Gordy. And he respected me. Once.
I will bear witness to what was done here today.